nos étoiles de Salomé Hahn, littérature blanche. Une étoile, c'est joli ça, une étoile. Petit cristal de lumière si lointain et si proche à la fois. Ça marque comme une cible fixe dans le vaste océan du ciel. Ça permet de viser juste. S'élancer par là-bas vers ce point de non-retour, c'est absolu de tous les possibles. L'étoile nous rend minuscules, mesurant la distance entre nous et l'infini. Elle nous ramène à notre propre réalité, à notre sidérante insignifiance. C'est parlant, une étoile. Ne me poussez pas derrière. Laissez-moi respirer, rien qu'un peu. Des corps comprimés, des blocs de chair malodorante et des âmes affolées. Tout cela grignote un peu plus l'espace inexistant autour de nous. Ne poussez pas, je n'arrive plus à me concentrer. Je voulais dire... Ah oui, c'est joli une étoile. À la fois visible pour tous et ayant l'air de ne briller que pour soi. Le regard s'y accroche et le cœur également. Porte-cœur, ça, une étoile. Entrez dans l'immensité, accrochez votre cœur, là, en hauteur. Il s'y trouvera en sécurité, on veillera dessus. Une étoile, c'est fait pour épingler les rêveurs, les collectionner tels de beaux papillons sur un tableau en liège. Aïe, qu'est-ce qui vient de m'écraser les orteils? Ils essaient de nous tasser le plus possible. Combien veulent-ils en faire entrer ici? Si ça continue, ma joue risque d'adhérer à la paroi glacée. Reprenons le fil. Ça vaut mieux. Parce que, même si je n'en ai pas l'air, des pensées tumultueuses s'animent en permanence sous mon front. J'ai besoin de les inscrire quelque part avant qu'elles ne sombrent avec moi pour de bon. Ils ne le savent pas. Ils ne me voient pas. Ils me prennent sans doute pour un végétal qui se laisse attraper et poser où bon leur semble. Mais derrière mon apparente passivité se cache une âme en ébullition, sensible à tout ce qui l'entoure et débordante de vie. Mais ça, ils s'en moquent. Savent-ils seulement que les arbres discutent entre eux? Moi, je les entends. Je perçois leurs vibrations, leurs émois. Leurs disputes m'amusent, même si elles sont en réalité tout à fait sérieuses. Sous la terre, à notre insu, leurs racines infinies s'entremêlent et s'échangent des murmures aussi tintants et percutants qu'un repas de famille après la prière. Les arbres ont beaucoup de choses à dire, mais tout le monde n'est pas apte à les entendre. D'ailleurs, les arbres aiment bien les étoiles. Ils les contemplent aussi, comme nous. Pas avec des yeux, mais avec leur être. Ils tendent vers elles toute leur ramure et leur cime, propulsent l'énergie de la terre à leur rencontre. Une symphonie de vie qui fuse en silence. J'ai des vertiges. Voilà que je perds le fil. L'étoile qui brille plus que les autres au bout de la canne tendue des bergers. L'étoile mal identifiée sur laquelle débattent encore de grands savants à barbe blanche. L'étoile incrustée sur la couronne des rois d'antan, dont l'or s'effrite à l'image de leur mémoire. L'étoile qui, pour nos yeux crédules, forme avec d'autres une constellation précise et donne du sens à nos mythes. Ensemble, elles jouent le jeu, attendries par nos babillages d'enfants fébriles. Nous leur inventons des noms et elles ne nous contredisent pas, de peur de nous froisser. Oui, c'est bien joli, une étoile. Pourtant, ça évoque aussi un cœur écartelé, une gueule ouverte aux crocs étincelants, un gouffre plein d'épines dorées, un oursin d'or tranquillement tapi dans les plis d'une eau noire sur lequel vous posez le pied et... Aïe, mon pied est vraiment réduit en charpie maintenant. J'aimerais leur crier d'arrêter de pousser. Je voudrais leur dire de nous regarder, de nous faire descendre, de stopper cette machine infernale. Mais c'est impossible. De toute façon, la haute voix, l'expression intelligible, ça n'a jamais été fait pour moi. Je vibre autrement. C'est à l'intérieur que tout prend forme, que tout prend sens. Les mots me traversent tels des flèches acérées, mais s'abîment aussitôt une fois passées mes lèvres. Et puis,
Celui qui parmi nous se lève trop vite, poing brandi, devient rapidement celui tombé. 2 trous rouges au côté droit, disait le poète. J'attends que la douleur s'estompe un peu, puis j'y reviens. Ça y est. C'est décidément bien joli, une étoile. Ça fait palpiter rien que d'en parler. L'étoile montante que tous admirent et jalousent. Les étoiles dans les yeux humides des amants enlacés. Certaines fleurs même ressemblent à des étoiles, mues par on ne sait quelle conscience de leur propre forme. Difficile de ne pas croire en une divinité céleste, quelque part là-haut, quand on voit de quelle géométrie créative la nature est capable. Il y a aussi les étoiles qui... mais pitié, doucement, ne me poussez pas si fort. Une main sur mon épaule, main solide et crispée. La main, elle aussi est sans doute une cousine d'étoile. Étoile tordue, difforme, possessive. Elle incarne la messagère d'un corps céleste, ou pas, qui vient vous saisir ou vous percuter. Oui, c'est joli une étoile. Je le leur dirais si j'en étais capable, si je savais articuler les mots correctement, si ma bouche m'obéissait enfin, au lieu de bâiller allègrement comme la porte d'une vieille grange en bois chahutée par les vents. Si je le pouvais, je leur dirais beaucoup d'autres choses d'ailleurs. Je leur dirais qu'à l'intérieur de moi bouillonne un flot de mots distincts, de phrases rythmées, une identité puissante qui crie, se débat, réclame sa liberté. Je leur dirais aussi, nous portons haut nos étoiles. Inspirez, expirez. On étouffe ici. L'air lui-même devient un étau, un poison brûlant d'haleine rance, cuite dans le sang séché, les prières psalmodiées. Si je pouvais, je leur dirais que j'entends, moi, la sève crépiter au cœur des branches, les frémissements de la terre et le roulement des nuages. Je leur dirais, comme un défi, que la vie est belle, si belle, car tout chante si l'on sait se taire afin de mieux écouter. Je leur dirai qu'ils n'ont pas le droit de nous arracher à nous-mêmes pour nous amener loin, là-bas, dans le néant obscur où s'affaissent les astres. Inspirez, expirez. Je leur dirai que c'est décidément bien joli, une étoile. Oui, c'est bien joli, une étoile cousue sur la poitrine. Anonyme, 1945. Papier griffonné retrouvé au creux d'une fissure dans un wagon.